Nice. I have another passion than English language and other languages. It's music, and I would like to sing for you. So you could memorize better je sound pronunciation. And I hope you will like it and will give me your likes because I like to be liked. Okay, let's do it. Je ne rêve plus, je ne fume plus, je ne m'aime plus d'histoire. Je suis seule sans toi, je suis laide sans toi, comme une orpheline dans un dortoir. Je n'ai plus envie de vivre ma vie c'est ce quand tu pars. Je n'ai plus de vie et même mon lit se transforme que des gars quand tu t'en vas. Okay, I hope you like it. Please practice.